Burun ameliyatı horlama probleminizi giderir mi? Eğer burnunuzda bir sıkıntı varsa ameliyat olduğunuzda bu horlama problemi tabii ki büyük ölçüde giderilmiş olacaktır. Fakat bazen bu yeterli olmayabilir. Sizin yumuşak damağınızda ya da dil kökünüzde olan problemler de yine horlamanızı sebep olabilir. Ya da fazla kilonuz varsa o fazla kiloda dil kökünde yükselmeye sebep olacağı için, solunum yolunuzu daraltacağı için yine horlamaya ve hatta uyku apnesine sebep olabilir. Yani horlama ve uyku apnesi kompleks bir problemdir ve tedavisinde de çok yönlü yaklaşım gerektirir.